أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على محمد سيد الأولين والآخرين وسلم، ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا وأصحاب رسول الله أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Naipamulaiwi nasaba tanra asyukkurukeng tenrigangka, mappuji lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Puanna sininna alam. Puang mappancaji nasibawai mappancaji nasaba sukku. Puang mangatoro nasibawai akkatorokeng sukku, Puang mappiara nasibawai pappiara sukku. Sukkuruki ritu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pole ri siaga eganna assenna-sennangeng nalengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Termasu'i ri lalenna iya wettuewe, engkaki siddie urusan pengajian. Adapun siapapun yang punya, apakah dia akur kita di Muhammadiyah atau di NU atau di Al Irsyad atau di mana, semuanya itu adalah baik dan bagus. Intinya, bagaimana membangun peradaban Islam, tentunya dengan pengajian. Siaga eganna assenna-sennangeng nalengngi Puang Allah Ta'ala, siagani tana, mappamulaki okko wettanna tomatoa malebbita indo'ta ro, napiara decengngi Puang Allah Ta'ala, iyako leipikkiri-pikkiri, leitangnga-tangnga, iwedding moga je pale tuo tauwe koro wettanna tau. Tapi ternyata betul-betul itu kejadian. Kemudian kita lahirlah di muka bumi ini, dilengkapilah kehidupan kita. Makanya, ibu-ibu sekalian, sohibul bait, tuan rumah, kita semua, orang tua kami Haji Tajuddin. Beliau mudah-mudahan insya Allah termasuk yang disebut Nabi Rasulullah sallam, khairun nas tawilul umri wa hasunat amaluhu. Sikanja-kanja'na tau tuo ku lino, tau tuoe malampe sunge'na, namakanja amala'na. Sicilaka-cilakana tau tuo ku lino, malampe sunge'na, namasala amala'na. Mudah-mudahan kita juga, ibu-ibu sekalian, hati-hati ki, Bu, aja kamassoro ki de sedding aleta, de tu gaga denring. Ya. Barakallah. Ya. Cakkado tu te biasa ko icaramai, ye. Onro kanja'na ye tu Al-Qur'an e ko irampei, maderri napatinro tudang tauwe, ya. Padahal betapa banyak orang itu kaya raya, tempatnya bagus, dia sudah berbaring, kamarnya ber-AC, kemudian juga pakai kipas angin, uangnya banyak, hartanya banyak, tidak mau tidur matanya. Apalagi sebenarnya ini pengajian, iye pengajian ini setengahna dua, tau hebat je tu ko engka tau pengajian setengahna dua, iye, sekameseng setengahna dua, semua pengajian yang saya biasa tangani rata-rata sudah salat asar. Hanya ini akurlah yang mau sebelum salat asar. Mas, ya, sesudah duhur. Masa ngantuk-ngantuknya orang, dia mau mengaji. Masya Allah, luar biasa semangatnya. Dan kita tambahkan lagi, sepertinya kita ini menre bola baru ki. Ada itu doa kalau kita masuk rumah, "Rabbighfir lana wa liwalidaina wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazidiz zalimina illa tabara." Apa yang kita syukuri, ibu-ibu sekalian? Satu, kita masih hidup. Orang yang hidup itu mahal. Karena kematian itu penyelesai persoalan. Kalau orang hidup disuruh sholat, orang mati pun disolatkan. Ya, disolati. Kita punya urusan, kita punya kegiatan ini sangat hebat, sangat luar biasa karena berkaitan dengan Al-Quran, berkaitan dengan pengajian. Sebab itu pengajian kebutuhan. Salah satu di antara nikmat yang Allah turunkan di muka bumi ini adanya Al-Quran. Otomatis cerita Al-Quran, cerita Islam. Bagaimana ini Islam? "Al-yauma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Din Islam ini, agama yang kita anut, yang Allah anugerahkan kepada kita ini, yang pada hakikatnya sudah hampir saja kita tidak menjadi muslim sekiranya bukan atas rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu banyak kisah-kisah dalam Al-Quran itu, ada orang suaminya Nabi, dia tidak sempat beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini musim tidurnya orang, kita mau pengajian. Begitu kekuatan keimanan yang kita miliki untuk membangun peradaban diri kita untuk menuju negeri akhirat. Pajaji tu setengah ya kata ye, to melomi insya Allah matu muttama ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Ibu toh? Gimana, Ibu, mau masuk surga? Waja de, sadinaka semang, padang kato tiang, kato melo. Ibu mau masuk surga? Ate toki matu, ah. Ibu siap tanggung resiko? Pakanjaki. Apa resikonya orang kalau mau masuk surga? Yaitu harus kita mati. Siap mati? Sebentar malam. De'to bagare na melo pada mate, melo mui, depa jolo. Ya. Muyasa di makku matotu, de'to tia. Ya. Depa jolo. Mage te aku mate, naseng ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu." Narekko matei ana appona Adam, mappettuni makkamala. Dina nulle kedo-kedoe. Ibu pernah lihat orang mati? Apanya yang tidak ada? Nyawanya. Telinganya, matanya, kakinya, tangannya ada semua. Begitu dahsyatnya namanya kematian, tidak bergerak orang. Begitu indahnya dan mulianya ini nyawa, menjadikan kita beraktivitas. Dan nyawa ini sudah lama kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sejak di rahimnya ibu kita. Nanti kita singgung masalah salat. Karena apa yang kita berikan judul itu, itulah indahnya kehidupan orang yang salat, dan di situlah juga celakanya orang kalau tidak salat. Kita berawal dengan Allah kita Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro wettunna mattampu makkunraie, makkunraie mi misseng iyaro. Jadi arone de, ampai tu makkunraie, de nawedding curubengi. Iya. Aja lalo ki idi nengka ronewe curu-curubengi sengnge makkunrai. Wa itu makkunraie tellumi persoalanna. Siddi, sayangngi. Dua, sanjungngi. Tellu, ale maneng idie. Cocok garo? Ah, cocok. Namo talai dui iya tu makkunraie ko to pasullakengngi mata, de nalai. Aja nawale itu die, aja nawale. Aga gunana wale itu die ko ditto musayanga, mpakkoma tu. Musekka maka wanita duitan, alangi dimu. Talengi dina ma arone bu komane, alengi dina, alangi dimu, iko parakaiwi. Iko parakaiwi. Ko meko manre bale iko lo pasae. Supaya iya pamanyameng pappinadimmu ko iko makatenni dimu. Iyaro wettunna umuru'na tassiddie tau tiga kali perubahan masa 40 hari. Dari sperma ke nutfah, kemudian jadi darah, jadi daging, kemudian jadi tulang, tulang dibungkus daging, sempurnalah manusia itu di rahimnya seorang ibu yang namanya perempuan. Iyatu di agamata maladde laipakalebbi iyatu isengnge makkunrai. Makanja ampe tu Nabitta makkeda, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairu li ahlihi." Padecengiwi idi buranewe okko beneta, naulangi, tapadecengiwi, appidecengi ri beneta, appidecengi ri beneta, sikanja-kanja'na tau mappideceng, dega cau kanja'i bateku mappideceng okko makkunraie. Nabi Muhammad makkeda, aga koro iya Nabitta najai sandala'na, najai pakeanna ko masope'i. Iya Nabitta biasa to tama okkoro dapurengnge massulung-sulung aju. Bettuanna ada, iyaro Nabitta mabbantu okko indo anakna. Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin, Khadijah, dan sekian banyak istrinya Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seketika dia mau meninggal dunia, dia tidak mengatakan, "Khadijah, Abu Bakar, mana untaku?" dan lain sebagainya. Apa dia katakan? "Nisa, nisa, nisa." Ya. Pa iyatu ko to melo mate, agi-agi maladde leipariati wettutta tu ko lino, iya to matu mallarung ko to melo namate tu. Pa itu Nabi Muhammad sallam tellu pappojinna manessa. Siddi minyak wangi, dua makkunrai, nomoro tellu sempajang. Jadi itu judul talengi, termasuk i kesukaannya Nabi adalah salat, termasuk salat-salat sunnah dan salat-salat fardu. Genna'ni ero sukku tagi-tagini ero tauwe ko lino, okko laleng pettang surah Al-A'raf, tabukka kitta'ta. Sebaiknya nanti itu bulan depan ibu-ibu punya Al-Quran semua. Kalau kita mau pergi pengajian, kita bawa kitab kita. Supaya nanti sampai di sini, apa yang kita sampaikan, ibu lihat dan baca sendiri supaya lebih akurat dan lebih berberkah. Namanya pergi pengajian, bawa Al-Quran. Asal biasa maki utanai makkeda, ko mello te dare'e aga le bawa ibu? Bangkung, bingkung, pattora, karanjeng. Ko mello pasae? Dui na karanjeng. Iya ko dega karanjeng, genna'ni dui itu kitilo pasae. Mega karanjeng balu. Ko leta pengajian, aga ibawa? Al-Quran. Nah, supaya matu manasu iyaro kongkaya le pitattoni, titani ko tu, makkeda. Rigau engka janci tiusengnge nyawa, tanro, iye kehidupangnge tanro ammemangenna. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alastu bi rabbikum?" Wettunna genna'ni okkoro, 120 hari perubahan, 3 kali 40 hari, 120 essona, natanaini Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala secara Qur'ani. Dan semuanya kita sudah lupa sekiranya bukan Al-Quran yang menjelaskan. Dan begitu indahnya dan mulianya Al-Quran menerangkan masa kita di rahim ibu, masa kita hidup di dunia yang singkat ini, masa sesudah hidup ini, dan nantinya ujung-ujungnya kita ini dipersiapkan untuk masuk surga. Karena setiap ada ayat yang berkenaan dengan beriman, ujung-ujungnya nanti itu adalah orang-orang yang akan dimasukkan dalam surga. Seperti ibu-ibu ini yang datang, kita semua Pak Haji, Haji Tajuddin, kita semua sini tuan rumah dan kita tamu adalah calon-calon penghuni surga. Alastu birabbikum. Surah Al-A'raf ayat 172. Ya, biasa juga ada Al-Qur'annya orang di HP-nya. Alastu birabbikum. Dega mupahanga makkeda iya puammu. Dega mujeppuika makkeda iya puammu. Makkedani okkoro, qalu bala syahidna. Iye puang, idi'na puakku. Yalenni nyawa. Iyatu nyawae engkai pake makkokko tuwoe 50 taung, 60-na, 70 taung, kalau kita Deng Haji berapa menit? 87. 80 juta. Iya mopa ro ipake makkinyawa makkokkoe, iyanaro nyawata melo ipake mappejeppu ko Puang Allah Ta'ala. Jadi iya kongka tau tu de nappa nappejeppu ko Puang Allah Ta'ala, salai tanrona iyatu tau itu. Nasaba engka metto angakurang, iyatu bussu rijali tauwe, engka memanna warekkeng nabawa tauwe pole ri laleng pettang, mappejeppu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu yasengnge makkepuang, imunri mani tu parenta sempajangnge. Engka memettoha fitrah keilahan, kerobhan, apanya, ar-rububiyah. Jiwa kita ini sudah berjiwa penyembah. Ada Rob yang kita pernah akui dengan diberinya kita ini roh. Penting sekali itu dia disebut dengan nyawa. Makanya kalau kita hidup di dunia ini, nah ada orang sudah tidak bernyawa lagi, sudahlah. Habis perkaranya, ya. Biarlah dia kaya raya, ganteng, apa dan sebagainya, cantik kalau manusia, kalau dia sudah tidak bernapas, habis perkara hidupnya. Nanti digerakkan baru dia bergerak, nanti dimandikan baru dia bersih, dikafani baru akan tertutup auratnya, disalatkan. Begitu indahnya namanya salat, orang sudah mati, sudah mati, sudah tidak bernyawa lagi, masih ada syariat salat. Ampe itu makkeda Nabi Muhammad sallam, "Yuladu alal fitrah." Sesungguhnya anak itu lahir semua dalam keadaan suci. Iyaro idi musu rijali tuo ri linona Puang Allah Ta'ala dalam keadaan suci. Dan di sinilah peranannya orang tua. Fa abawahu, orang tuanya lah yang mengotori. Siapa itu? Kita-kita semua. Anak itu lahir dalam keadaan suci, tidak pernah dia berdosa, tidak ada maksiatnya. Siapa yang mengotori? Fa abawahu, kedua orang tuanya. Yumajjisanihi, yuhawwidanihi, yunassiranihi. Orang tuanya lah yang menjadikan Yahudi, menjadi Nasrani, dan menjadi penyembah-penyembah api, yuhawwidanihi, orang-orang Majusi. Nah, kita seterusnya, yang kita sembah, di ayat lain dikatakan, "Wa ma khalaqtul jinna." Jadi, itu pengajian menguatkan jiwa kita untuk mengekspresikan diri kita hidup selama ini, kemudian kita aplikasikan dengan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita ini sadar dan insaf bahwa sebenarnya tujuan hidup ini sangat jelas, dan sesudah hidup ini akan masih ada kehidupan sesudahnya. Dan itulah dunia, iyanatu ampai lino final ni. De nawedding masalah stangngi tuo ko lino. Nasaba iya ko lino, ko mateni matu, de nagaga akkuraga untuk mappideceng. Nah, makanya ini Islam datang menyempurnakan kehidupan kita, salah satu di antaranya arkanul Islam. Sesudah kita berucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Arkanul Islam, setelah ada pengakuan kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa Allah itu? Qul huwallahu ahad. Katakanlah bahwa Dialah Allah yang satu. So itu je ko to pengajian, "Fadzakkir inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Alai sara pengajian, alai sara siparingerrang-ngerrang, nasaba iyaro paringerrangengnge maladde makkeguna lao ri sesena to mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Apatah lagi membangun peradaban kehidupan. Orang tidak bisa sukses kalau orang tidak sholat. Iya topa namadeceng sempajanna tauwe, narekko napahang madecengngi makkeda iyaro isompai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba gunata idi tuo memang jiwa menyembah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Jadi kongka tau tu de nassompa lao ri Puang Allah Ta'ala, salakkegunai ancajingenna. De napancajiwi Puang Allah Ta'ala, surah Az-Zariyat. "Wa ma khalaqtul jinna," tidaklah Allah menciptakan dari kalangan jin. Kita itu selalu beriring jin dengan manusia. Karena di antaranya juga yang dimasukkan dalam neraka adalah jin dan manusia itu sendiri. "Illa liya'buduni," kecuali untuk menyembah. Salah satu bentuk penyembahan dalam Islam adalah salat itu sendiri. Banyak dalilnya. "Aqimus salata li dzikri." "Aqimus salata miftahul jannah. As-salatu imaduddin. Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara jihara. Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Wasta'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin." As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Seandainya rumah adalah tiangnya. Seperti rumah ini tidak bisa tegak kalau tidak ada tiangnya. Kalau cuma dinding, pattolo, arata, tunebba, seng, de nulle tojoe. Nasaba magi dega alirinna. Nah, iyanatu ampai kita di akur ini, apalagi kita punya itu, hati-hati ki. Pakanja lalu, pakanjaki ya keadaan akur. Apalagi itu? Ajang komunikasi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakikatnya sebenarnya semuanya kita inilah umatnya Nabi Rasul sallam. Tidak ada lagi umat, tidak ada lagi ajaran yang diterima. Bahkan kalau mau kita, apa namanya, Islam ini bahwa "Inna dina indallahil Islam." Sesungguhnya Islam ini adalah din yang diridhoi oleh Allah. Kita harus menjaga harismanya Nabi. Ajang komunikasi, ajang pertemuan umatnya. Ini mengaku kepada umatnya Nabi itu perlu berhati-hati sekali. Iya. Karena kita adalah umat yang terbaik. Iya. "Kuntum khaira ummah." Kau adalah umat yang terbaik. "Ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kita adalah umat yang baik, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ta'muruna bil ma'rufi," mengajarkan kepada yang ma'ruf, yang baik, "wa tanhauna." Kita harus membangun peradaban perintah dan larangan di rumah. Ya. Iyaro napodangnge makkeda, iyatu tauwe tuwo secara fitrah makke Puang Allah Ta'ala maneng. Pole si ayat makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Salah satu di antara prasarana penyembahan kepada Allah adalah salat. Ada ayat itu mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khair la'allakum tuflihun." Iya koro aya'e degaga kata salat. Jadi itu yang kedua. Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Jadi itu ko lino, iya tu poko'e teppe'. Nasaba okkiro teppe'e makkure parentae. Okkiro teppe'e makkure larangangnge. Pada lona, iya tu esso Juma, tania esso umum. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah. Kemudian Ramadan, bukan bulan-bulan biasa itu Ramadan. Bulannya bagi orang beriman. Orang beriman ini disuruh ruku. Kemudian disuruh sujud. Wa'budu rabbakum. Itu adalah menyembah kepada Allah Subhanahu. Tidak ada bentuk penyembahan dari secara seluruh cara menyembah di muka bumi ini bagi ada orang-orang yang Tuhannya selain daripada Allah, sama dengan kedudukan salat itu sendiri. Ampai itu Nabitta makkeda, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Ya, ko makanja i sempajatta, aja naje macco maneng itu matu madeceng. Tidak ada perintah yang Allah panggilkan kemuliaannya Nabi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diundang naik ke langit lewat langit ketujuh ke Sidratul Muntaha, kecuali perintah salat itu. Ampe itu sempajangnge pentingngi mancaji pitaunna. Yakko engka tau de nassempajang, iyanatu yaseng tau kafir. Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jihara. Nigi-nigi tau tetta sempajangnge ciceng nattungka-tungka, de namarenna, de nallupaiwi, de namatinro, majeppu iyanatu tauwe mannessani akapirikenna. Farraqa bainal mu'min wal kafir as-shalah. Jadi manassu ladde tu iya sempajangnge. Nasaba iyaro sempajangnge pokok i ri sininna pokokna akkasiwiyangnge. Iya cobanna detto gaga aya'na makkeda, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Iyaro Palestina sitongenna tali nallaga-lagai tae makkukkuawe, detto naweddingi di mella perrue umma sellengnge nasaba engka warisatta okkoro. Engka Masjidil Al-Aqsa, kiblat yang pertama di dunia ini pernah menjadi kiblat itu Masjid Al-Aqsa. Ada masjid di Makkah itu, di Madinah, namanya Masjid Kiblatain, dua angolong. Ya. Wettunna ro bunga-bunga ero selleng ero, mangolo okkolo jolo Palestina, tae mangolo rijako ki Madinah. Muddani Nabitta okkoro Masjidil Haram, massempajang assarai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, millau, laisuroi makkeda angolono peamolokko Ka'bah. Iya. Alhamdulillah. Tennapodo bosina. Mate manenni limanna te menno galung, mateni. Purani anu-anu dompengnge, pura manenni, iya. Dina mate pikiranna ko bangngi tau. Anu kamakuasa ni. Jema-jema bawang, jema-jema. Dariki, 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 dariki. Iya mana je kusialai tau sekke na tau keddi. De sisa gaga de tona na pengajian, iye. Ambo anak itanai maddareke to, indo anak makkeda, "We, ko makkuami je atuo-tuongnge, pattapi je pada tau." Malasaki tu, aja na je takkeda, pattapi pada tau, na tauni tu e. Iya. Sapingnge menna, wedding makkeda, "Pat, kupia mancaji tau ro kasi." Iya. Tauni tu e, masennanni. Kitalah namanya hamba Allah yang mendapatkan ketenangan dan apalagi ko tajagai sempajatta. Iya. Itu sempajangnge, tabayangkan ero anunna dia. "Wasta'inu bis sabri was shalah. Innallaha ma'as sabirin." Kata makkeda, "Aqimus sholata li dzikri." Tegakkan olehmu salat untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Begitu hebatnya yang namanya salat, dia mampu menahan kita dari hal yang buruk dan hal-hal yang fahsya. Ai, asal massempajang ni, na ditu tamusteri tappa dua. Insya Allah calon-calon suruga ni tu. Iya. Iya mi ko de tassempajang, de gaga, de gaga. Mo malampe sunge ko de tu massempajang. Iyaro sempajangnge aslinna iya tu bunga'na 50. Maka dicoba 50. Lima, ekka lima bawang siesso, engka pompa tau de nassempajang. Iya. 50, 24 jam. Iya, tassitengnga jammi, tassitengnga jammi ro to mabbassi tauwe. Iya, kurang cedde. Ekka 50 lagi, ekka limami lagi, na de engka mopa kasi tau de napigau. Padahal salat itu nyata sekali tanda buktinya seseorang menjadi orang beriman. As-salatu miftahul khair. Sininna decengnge okkoi sempajangnge goncinna. Iyasengnge kunci miftah, iyako lamari lennye goncinna, mawatang yala gaga ko tu ilaleng. Makkututu te ko de nassempajang, mawatangi decengnge pole, narekko de gaga goncinna iyaro decengnge yakkatenni. Makunrui dalle'e pole, ko de gaga goncinna dalle'e yakkatenni. Bahkan itu, as-salatu miftahul jannah. Surga itu kuncinya salat. Dan di hadis lain dikatakan, "Awwalu yuhasabu ibnu Adam ila yaumil qiyamah as-shalah. Iya matu okko kiburu'e, iyaro kaminang bunge'e nakkutanang malaika'e masalah kesucian. Iya matu ko koni stori munrinna Puang Allah Ta'ala, nasaba ero kiburu'e alam barzah, alam yang ditempati hidup antara hari akhirat dengan dunia. Jadi engka maneng mopi te ko kiburu'e mattajeng makkokkoe. Kemudian iya matu ko stori munri ada dua engka hadis sepura runtu. Engka to makkeda masalah darah, engka to masalah sempajang. Maka dia, "Awwalu yuhasibu ibnu Adam ila yaumil qiyamah as-shalah." Iyaro matu ko stori munri kaminang bunge'e yakkutanang ko stori munri sempajanna tauwe. Ampe tu sempajangnge salah satu cirinya wanita yang mau masuk surga, salat awal waktu. Aja takkeda jolo matu pi, cinampe pi, pura pi. Apalagi kalau kita ini orang akur. Namanya akur, akur itu cau. Akoro ka je iya, iye tame wettu sempajangnge, mope korona bottingnge, meka je ya madde, magi 11.30. Engka to tu biasa makkunrai, Pak, lai sayang ko lakkainna ipoji. Mamana ciruki je melo, meka lo bottingnge je ya. Aja tame taladda, lisuki ya namacawe, wettu lisuni sempajang. Wah, to tumbu'mu. Oh, mana sempajakku najampangi mana to. Iya mani ko lisuka, lisuka, de, de. Iya na makkunrai bangsanana ya. De nawedding tama akur. Ajang komunikasi umat Rasulullah. Tabe di, iyaro iya tu iya, de to nasiaga manangkana ye. Semua orang bisa. Ajang komunikasi umat iye tanu e. Mudah-mudahan matu angakuretta akko lino ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matu ko meloki mate nalengngi syafaat Puang Allah Ta'ala, malemma taucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, matu ko stori munri rigau de nagaga pertolongan, cau maneng nabie, cau maneng suroe, mpewa tauwe ko padang mahsyar, malimpang manenni tauwe mapella. Aga ji tenna mapella suri munri, wala kasso, sijakka matanna sue pole kulue, iye. Niga pabbalu teddung, niga pabbalu sandala, iya moparo kessi'na padang mahsyar, ampe tu kulino ibu-ibu sekalian, yala memang je sara pengajian makkoe, Pak, magai, iya ko mate ni tauwe, temme ni riwayatna itu. Mo pengajian, mo mattakziahki, de nanangkalinge, mo lago-lagoki mengaji, de to nanangkalinge. Maka ini adalah momen yang terbaik bagi kita. Anugerah kehidupan yang terbaik yang Allah berikan kepada kita, engkata melo male sara aja takkeda. Anu, meka sisa-sisakang wettukku mengaji, meka sisa-sisa umurku, meka lo, de, iya, pengajiangnge pokok memang itu. Iya, agamae pokok memangngi, nasaba iya tomi ni pakanjaki agamata ku tuo mopi, naiya atuo-tuongnge cicemmi. Masalah statta tuo, bahaya. Tidak ada perbaikan. De makkeda anu, tau lisu jolo. Pada engka mo tau mellisu, tapi degaga lalenna. Degaga lalenna, iya. Siddi, sempajang tabe di, iya ko idi maneng na tu pammula. Iya ko meni tama wettue, aga kapasitasta, aga tapigau, tapajaini. Aja metto je tannasu, ko macawini wettue. Wae, mattengngangngi rede je nanrewe ro natama loroe, pedda banne ro komporoe. Iya. Dipa je mangusi wali tunu bale natama wettue. Ko tapoji Nabi Muhammad, peddangngi ro komporoe. Wae, pura, innalillah. Ya, nangis ya. Pura kubuka tadi tu untuk dia minum. Aji, minum ki dulu. Iya, minum-minum ki, Bu. Ko tu inung moki, ko tu nutta santai-santai moki je. Aja mo tategala, dak mana? Iya tu makna Nabi Muhammad, relax, santai-santai, iya. Agama kita ini, Pak, pertengahan, makanja. Iya. Atinro tudang ya aga ko tu ilaleng. Iya. Aga tu iya tu agama, Bu, makanja, iya. Iya tu agama irampe menyenangkan. Kita bisa tidur duduk. Betapa banyak orang itu sudah bagus kamarnya, kasurnya empuk, hartanya banyak, uangnya banyak, makanan dan minuman di sampingnya banyak, tidak mau tidur matanya. Iya, idi onro ladde tana puranu Puang Allah Ta'ala, maccaramai te tatinro to. Onro nikmatna iyaro, napasi angkangkai decengnge Puang Allah Ta'ala ko idi. Pak, ya, coba de waccarama, matinro to. Aga wettu, manengka tau pengajian tette 2, we, la haula wala quwwata. Ya. Aqimus sholata li dzikri. Jadi, uppanna namakanja iya sempajangnge, Bu, tapadecengi. Pura ka runtu tau, macawe meni mangaribi, nappa melo massempajang asra. Sijakku, sijakku, sijakku. Aja magi makmu naperri-perri. Aja mewa ka ada, aja mewa ka ada. Maseka ka, maseka ka. Iyaro sekana melo pale cerre matanna, sedepa nassempajang asra. De namakanja jenne'na. Yako meloki khusyuk massempajang, kaya sang khusyuk. Bagi orang-orang yang sholatnya dalam keadaan khusyuk. Wah, perri-perri majjenne. Iyaro nasaba darono nri majjenne, de nanale, iya tu kutu majjenne, Bu, lai sapu-sapu mak. Aja de nakko tu kutu majjenne. De na pole ko lokko hi. Pole ko makko he. Apa isapu? Ya aja nagangkanna mi ko masikku ki, makko kaka baricani tu na ye. Tasapi. Nasaba iya mengandung minyak tu lai gosok pa. Iya ko ipalaloi bawang mi wae, tallitta iya ruwae, tallosso wae iya tu ko di yanu bawang. Iya pe ronna osengnge napacuru bamni sikkuna dua. Iya. Lai gosok-gosok pa tu kariki-kariki aga. Iya. Tapi Budi sebagai untuk menyempurnakan ibadah salat kita, lai gosok-gosok pero sigi-sigi palimatta. Iyaro aga anue, iya. Engka to tu tau ko masikku napakko bamni. Ndak. Bagaimana caranya mau khusyuk salatnya kalau ada yang tidak basah? Minre mapperri-perri lo yase. Lari minre ko dapurengnge. De namitta, engkani lisu. Weh, cinampa ladde massempajang. Allahu Akbar, bar, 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 Allahu Akbar, bar. Alaikum, alaikum. Pekkoni carana melo irasakan nikmat itu, wo, ko makkoro carata massempajang. Engkani nono na pole ase bolana, sigilingeng talekkona. Onro seka-sekana, talekko sigilingeng newa siolompolo Puang mappancajie. Nulle je makkedai Puang Allah Taala, aga napigau ri munri? Olahragai kapang. Ko meloki monroi nikmatna hasanana lino, tapakanjak la terte'na sempajatta. Iya ise'na agamai sempajangnge. Tabayangkangngi zakat, infak, sedekah, haji, umrah, semua diwahyukan oleh Allah melalui malaikat Jibril. Diperjalankan seorang makhluk yang mulia, sosok Nabi yang mulia, Nabi Muhammad Rasulullah SAW, tidak ada lain kecuali menerima salat itu sendiri. Rakaatani qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Tabayangkan iyaro, Pak. Yako tulle terjemahkan secara bahasa, siaga tu yang ke nalino pakatulu-tulu maneng tauwe, iye. Dua rakaat bawang, onro heba'na iyaro munajatna tasiddie tau salat sunat sebelum subuh, jauh lebih hebat di hadapan Allah dunia beserta isinya. Idi mana punna iya galungnge, idi mana punna darae. Aja lalo ko sempajang, Bu, palang-palangi, iye. Aja tapakanjaki jenne'ta, tapakanjaki rongolo wattatta, waju barutta tapake, aja nassaleng engkamo, iye. Iye, Bu, aga je gunana iyaro waramparangnge mi pake, iye. Aga gunana iyaro waju baru yelli ko de nipake massempajang, iye. Tongeng je, masa je ipodangi ko de natongeng. Iya moro dasterna we, macukkani mabborumpu. Iko je kasi carana iya melo husu ko makko, makanja pa tu roko-roko, oh, itu ko massempajang ko makanja mi. Tarjo walengi anu. Pada sidecengi pero anu we aja mo. Pekko carana iruntu ero nikmat? Padahal nikmat paling utama di saat kita salat kepada Allah. Iyyaka na'budu. Aku pekanja-kanjaki pa. Pakanjaki yang olona mana pala limae, kanjaki wajujue, yang itu paci-paci pake sejadae aga aku mai. Kanjaki roko'e, lempu-lempu termi masenna. Sami Allahu liman hamidah. Iya tu ko tu massempajang, kati setangnge magganggu. Gunci bolamu, kin ri gunci bolae onna ro. Pedde mogi komporoe onna ro. Engka seddi to mattette tanga i munri. Ah, padahal de gaga, iya. Jadi konsentrasi pi. Untuk memulai itu, aja na jolo na mega trip yalengngi salat awal waktu. Afdul a'mal as-salatu ala waktiha. As-salatu, salat tepat waktu. Tacoba-coba gare ero disiplinkan sempajatta. Siap? Insya Allah, mantap. Iya. Naman, manyameng itu makkunrai makkokkoe, okki nyamengnge, puncakna nyamengnge tu nonri makkunrai. Utarangkangki sennangetta. De tatimpa. De tallabbu. De tattana. De talo sappa dokkaluku ko wiring saloe ko degaga ajutta. Iputara'mi natuo. Iputara'mi pura sessa'si. Laiputara'si marakkosi. Laipacu'i masiangngi bola. Dispenser okko bola. We semme-semme mei inung engka, kopi, susu, Nescafe, Milo, engka manenni ko laleng polana. De tappa berre. Coba gare riolo tingerang ero wettunna ko ni pasarappengngi. Sapiri paberre de nassempajang, tau mappaberre de to nassempajang. Sikambu-kambukang okkoro mappaberre. Iya makkokkoe paberre lalo ko yolo bolata. Yako meloki tali lalo paberre ko yolo bolata, parikaruki ampekka. Leppa tu kapesa-pesa i, panna. Itu makkunrai maderri to macigo-cigo, weh, engka moje gabaku, tawe manu je sadi peddi-peddi ulukku de ule penrei, makkadatu sapiri paberre e ba, upenrekeppi. Iya siaro seddi ku melo ipatama kosmos e maka tana, ba, lolo doreppi. La maneng kakanja, engka pasa, pasa oto. Engka maneng aga pura paressa-paressa, terasi, lada, lambace, tempe, tahu, bale rakko, engka maneng ni kuro. Iya tu makkunrai makkeda, pasoro-soromi cedde, pasoro-soromi, soro si kasi ko yawana ro bolana tauwe. Iya. Metta-metta engka si bakso lalo, metta-metta engka si some, depa to talinga engka ni gora, nasi kuning, nasi kuning. Iya. Appudangi tu nyamanna te kadang makkokkoe. Iyaro sengnge nasi kuning 5000 rupiah pura doko. Engka tahunna, engka tempena, engka topi cok ladanna, engka purani letari onyi, matteru mani te mangnganga. 5000 rupiah. Pura yanre, lai kalullumi pirinna, yaddempareng lo benreng. De gaga ne, oh, iya tu te makkokkoe. Iya nalai deceng, engka yaseng akur, Pak. Iya, akur, saya sudah dua kali anu, pengajian di tempatnya. Jadi tabe, cocok ladde iyaro sempajangnge. Iya tu makkunraie engka masalahna sesa. Biasa tu wangkalinga ero, pura siseppi bottingnge nappa ka manu mappammula massempajang. De sedding lo ulle ko nahala-halai. Padahal mainge mowi je iya makkunraie. Manengka kapau-pau makkowe. Aga nadakku ko mateko. Iya, aja tamacapa. Iya. Awal waktu, karena yang awwalu yuhasibu ibnu Adam ila yaumil qiyamati as-shalah. Iyaro kaminang bungae matu laiparessa ko srimonri sempajangnge. Fa in saluhat saluha sairu amalihi. Iyako sempajanna makanja tarette'na, pammula wettu, makanja ruku-ruku'na, makanja sujudnya, makanja tuma'ninana, makanja baca-bacana, makanja jenne'na, pokokna iya sempajangnge we, eppa makkunrai ko mettama suruga, upalele si cedde. Wakkilorengngi massa ko sempajatta. Nomoro siddi, sempajang pammula wettu. Iya nangaji radiowe, aja gaga kegiatan. Purani mattalekko iyaro wettue, engkani ko ese'na sujadangnge mangolo wattang. Yako purani battauwe, de talao masigie idi, sebab mabela ko masigie atau komi bola tapoji, okkoni bolata, assempajanni koro pammula wettu. Pammula wettu, pammula wettu. Pak, aja tabe taliulangi ro, tajagaiwi tu televisi ku bolata, napakalonto-lontoki tu. Peleng sinetron tiap aja, peleng India tacappu, pata jang itu peleng India we, pata jang. Tania toka penonton, napodama tau, makkeda itu peleng India, Ustaz, pata jang. Iya. Tita ya, idi melli televisi, dita. Kemudian idi to makkamaja iura televisi. Kemudian seterutta topa nala televisi. Idi napasulla to mate. Aga di isuroreng? De gaga tu. Sempajang terlambat. Iya tauwe koro Korea, okko Jakarta, aja takkeda ganti rumah, ganti mobil. Mereka ganti suami, ganti-ganti istri, kita tidak ada apa-apa. Action ni koro talisu ladde. Engka to jaga tau biasa kadaka, oh, maccuti maccule iya he. Alena je mewa to. Iye. Engka situ, engka situ. Iya je tu naseng matuanna maja ladde e. Adakku, maje de tatama to koro laleng. Idi natama to. Begitu dia mengambil, karena itu televisi efektif sekali dipakai berceramah. Dia kita lihat, kita dengar, dan kita lihat aktingnya. Itu televisi mujarab ladde lai pakai itu untuk mengembangkan suatu kebijakan atau sebuah keputusan. Karena dia didengar, dia dilihat, dia juga akting. Irita iyaro mappangkau ko tauwe, irita manenna, kemudian irita yengkalinga topa. Kan berfungsi manenni ro indra, mata, telinga, dan perbuatan. Jadi taja iya tu televisitta meloki napakalonto-lonto, ae, pillui. Ah, palaba wettue ye. Iya. Ya ko tia mopi paja, tapanoi pembatas yolo. Namo kulkas e mate manetto. Kenapa kita sampaikan demikian, Ibu-ibu sekalian? Kita ini tidak mau tinggal di dunia. Hari demi hari itu adalah umur. Bergantinya siang dan malam, pagi, sore, dan malam, itu adalah umur kita. Semakin hari, semakin dekat kita dengan kuburan. Kalau kita sudah masuk kubur, tidak bisa lagi berbuat yang terbaik kecuali amalan-amalan kita. Fa in saluhat saluha sairu amalihi. Yako sempajanna tauwe makanja, makanja manenni tu amala'na. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in fasadat, yako sempajanna pettu-pettu, dena makanja roko'na, suju si, dena makanja baca-bacana, dena makanja jenne'na, wa in fasadat fasada sairu amalihi. Ampai tu ko suri munri, uppanna na makanja tarette'na sempajanna loro, asra, mangaribi, isya, subuh, kemudian salat duha, salat istikharah, dan seterusnya, makanja manenni itu matu amala-amala'na, insyaallah. Attalipongi tauwe matu pi, cakkarudduki. Ah, begitu. Ko sempajanna, jadi ampai pokok ya sempajangnge. Ibu siap salat awal waktu? Benar? Majjanciki tu, makkadaki tu insya Allah. Okkoki tu Puang Allah Ta'ala majjanci. Eppa napigau makkunraie ko melo tama suruga. Siddi, sempajang pammula wettu. Iyana ngaji tekko radio e, masigi e, sadiani. Aja tamelo nabake piling-piling ero sesa-sesae. Yako engka appota, palenai appota. Tanre koro. Alengi je indo'na. Iya, alenni indo'na. We maje iko nak tu makko tu we. Depa nasau tekkoku pura marupakko. Purako passikola, purako wimmanakeng, purako upiara, upassikolako 6 taung ko SD, 3 taung ko SMP, 3 taung ko SMA, upakkuliako, sarjana siko, pura siko sarjana, lao upabbotti siko, pura si lao upabbotti ko engka si anakmu, iya si akekai, pura si akeka anakmu, engka si mpappi rumah anakmu, ko meko lao jokka. Eppakku pi mappisu-pisau ko makkitu nak. Masya Allah, maneng kawija makko iye. Loi jokka-jokka bolana indo'na, de gaga nabawa-bawa, tangang kosong. Tangang kosong. De nati golla, de nati tarigu, de nati boka, de je gaga. Iya. Lisu melo bolana maralai. Maralai ko bolana indo'na. Iya. Malaka tu paccukka. Wih. Mala. Iya, malaka naseng paccukka. Iya. Iya. Engka to tape wita ndo, wala maneng itu, munri pi cangkokta. Nala maneng, iya. Iya, idi, meki los ri munri tu, aja tacapa-capa tuo. Meloki los ri munrina. Masalah istatta tuo makkokkoe sekarang-sekarang ini, maka tunggu nanti di akhirat kita menyesal. Banyak orang di akhirat bukan lagi air mata. Itu tauwe ko kafir i, ero na upau matokko anu, Masjid An-Nur. Innal ladzina kafaru lan yuqbala minhu ahaduhum mil'ul ardi zahaba. Iya tauwe ko tuoi ko lino, de nalolongeng apatiroa, de nalolongeng patunju, de nassempajang. Maga tasedding pettanna atinna iyaro tauwe ko 60 taung umuru'na de'pa nassempajang. Iya idi cicemmi telle sempajatta, tiaki manennengngi, cicemmi terlambat. Iya. Apalagi ero tauwe ko de' nassempajang 40 taung, we, maga naro kasi rota'na atinna. Tacoba-cobami malla sempajatta, iya, tacoba-coba. Hampa tu kehidupan ko de' nassempajang tauwe, iya. Iyaro napodangngi makkeda nigi-nigi to melle sempajanna, onro pentinna itu sempajang, mannessai akkaperekenna tauwe ko nellei sempajanna ciceng nattungka-tungka. Nah, makanya iya kehidupan kita yang singkat ini cuma 60 tahun, 70 tahun, mari kita mengisi dengan nilai kebaikan-kebaikan, khususnya salat kita. Ya ko makanja'ni tu sempajanna tauwe, insya Allah makanja to sekke'na, iya perlu tu kipalettukengnge. Makkeda, iyatu tau massempajangnge massu sekke'na waramparanna. Nasaba iyaro aya okko Al-Qur'angnge de' nengka nassarang. Aqimus sholata wa yu'tuz zakata. Aja lalo tamasekke-sekke, engkamma dalle takkapuiki, maddupa gaba, maddupa dui, kiringenna ana'ta pole sompe, tapassui jolo sekke'na, nappa taparakai iyatu die. Napa iyatu sekke'e bahagian dari salat. Karena kalau ada orang tidak mengeluarkan zakatnya, sia-sialah salatnya. Karena itu adalah ayat yang berkaitan bahwa ada rezeki, salat itu adalah hubungan vertikal dengan Allah, sementara zakat itu adalah hubungan horizontal terhadap sesama manusia kita. Talengngi sapisetta, sappo keduatta, amureta, sekke'ta, iye. Yakko umpamanya 500 sebbu, wedding tau taleng lima. Wedding taleng tau 10, ta 50 sebbu, tapariampolokengngi anureta, sappota. Iya. Anakna sapisetta kasi, mateni lakkainna, engka anakna rua. Iya. Iya. Muaje tamaselo ko mega anak-anak we. Itu anak. Jadi ibu-ibu sekalian, salam perjuangan akur. Ajang komunikasi umatnya Rasulullah sallam. Kita ini sudah memproklamirkan keberanian kita mengatakan bahwa kami adalah umatnya Rasul sallam. Ketahuilah baik-baik bahwa Rasulullah sallam itu adalah pemberi syafaat nanti di negeri akhirat, dan nantinya di akhirat hanyalah orang-orang beriman. Nanti di akhirat kelihatan umatnya Nabi Muhammad. Apa? Wajahnya bercahaya karena bekas wudu, sikunya juga bercahaya, telapak kakinya sampai mata kakinya. Umatnya Nabi Muhammad mudah sekali nanti. Karena tidak ada syariat Islam sebelumnya sama dengan ajaran Islam. Sebagaimana salat itu sendiri, dan tidak ada lagi ajaran sesudah Islam ini yang sama dengan ajaran Islam itu sendiri, termasuk itu salat itu sendiri. Maka cahaya-cahaya wajah kita nanti, okko mopi je tu lino na bercahaya tappana itu passempajang. Iye. Coba na weddingi pakkajongi tau de nassempajang, siba tau de, iya tau de nassempajang tu siddi paccecereng. Dua, iya tu passempajangnge maraja dareke, pa de gaga puanna, kura, kura, kura. Upalettu'ni, iyaronna makkunrai ko mittama suruga eppami. Nomoro siddi, sempajanna pammula wettu. Dua, mappuasa ko Ramadanni. Nomoro tellu, matturu okko lakkainna. Aja nabbali-bali, de nabbali-bali ko lakkainna. Iya duae mega mo pigau'i. Iya miro mabbali-bali ko lakkainna, engka to aga pigau'i sesa. Kurui. Tania okkoe. Nomoro eppa, najagai alena sibawa waramparanna lakkainna, ko de igaga lakkainna. Ya, de nawedding sembarang tu yappinrengeng gaga. Maka de, melo inreng saddangnge, de ya wisseng itu. De wisseng itu, naja lakkaikku itu. Iya. Tanra makkeda tae masekke. Mi inreng jolo bingkung. Iya matu ko inreng tae napokka, idi matu lolongeng pannennakeng matu ko lisu lakkaitta. Maka tajagaiwi ro waramparanna lakkaitta, aleta tajagai toi, khususna sempajatta, ko makanjai sempajatta, namo werekkadanna to massempajangnge, maka to kanja yengkalinga narekko mette-mette'i, apalagi ko newai ada anakna, newai ada lakkainna, nasaba magai engka hubungan komunikasinna sibawa Puang Allah Ta'ala dan rahmat Allah tertuang kepadanya karena dia menjalankan perintah Allah paling utama, yaitu salat, insya Allah. Mungkin inilah yang kita sampaikan, mudah-mudahan berberkah manfaat. Sahibul bait, tuan rumah yang mendirikan rumah mewah megah baru seperti begini, mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala napaturung barakkae, napassenang-senangi punna bola, nalemanangi dalle mabbarakka, insya Allah, nalampiri sungetta, nadampengi dosa-dosata, nitarima amala soleta, to sipulung maneng matu ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba barakka assiruntuketta ri linona, insyaallah. Terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Kalau mau kita tanya-tanya, ya, ujawab mo tu ko wissengi, ya ko de, utaro-taroi, upada mo tu tau, insyaallah. Terima kasih banyak, AKUR, ajang komunikasi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia dan di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.